Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Dusra nombor mazé ekkán kilip báiyain. Alem ulama ókkol ziín niki hotá tiri hétab gorí hoilam, mor báiyain ókkol, iín onora amol goró. Muháddisi goróggoi, muftigiri goróggoi, ze hó goríbo goróggoi. Iínor amolore sailé hámaka ítara háramir mazé mubtala asé. Ane foin soin kella zedún, híinor foin soin kella háramir mazé oinno lainor mazé lami giyé goi. Iín ekkán gorí tojroba goró. Kiyólla báiyain, añára ar de asé nabalok no táki. Húciyar ói zaigói. Añárar duha dile iínoré yadgari gorí. Yad gorí. Keéngorí keéngorí añárar duha diyé de. Keéngorí keéngorí zulum goijjé de. Iínoré kéyal gorí. Aleme ziín hókkani robbani asé, híine honó háram ricbot no háibo. Honódin no háibo. Aziya onora só, ARSA ye honó foicá diyóre manúic no lo, no kine. Onora híyan kéyal goríba. ARSA ye foicá ki diyóre manúic kiniyóre farti no bana. ARSA mazé golibo de híin imandar golibo de. Nizor foicá loi, nizor mehénnot loi Allar rastat lami cóhid óibo de. Tóile tuáñra hodún besa kina goródde diya, manúic kini kini loi loi, uggúa sóol zorai, 1000 1000 thiañ di, óngorí, engorí, ziín gorór, iínor duara añárálla ki faida? Ruáingga koumor ki faida? Ruáingga koumor hók no fon, rait no fon, ettirin ekkán e hottó bal diyóre. 1000 gua thiañ loi fura koumoré de asé gola haçi felodde. Iín to jahil koum. Iínoré bana zodi honó ekkán pawar dile mottor, hítara ar duniyai no deké. Duniyai ar no dekíbo. Toi pawar híyan loi nizor de asé koumiyot óti, nationality óti sáf gorí hótom gorí félai diye. Cómendóre kéyal goró. Héçe zedún niki netagiri goijjíl decór bútore, onora kéyal goró sai. Hítara koumolla ham goijjíl, ham goijjíl, añára taráre koumolla ham goijjíl, koumolla awaz diyél, bálai goijjíl, híyan añárattún dairi rejistri gorí tái zaito goi. Bála manúic diyan. Tui baáre aiyóre nafak tabbe dalal loiyóre mili. Koumor de asé mujahid ókkolore hótom goríbolla ziíne ziíne ham ókkol goijjó. Onora Ruáingga koumor honódin neta boni faribá né? Iín cúri de felogói, torika cúri de felogói. Kolma foró musolman ó. Sóiyi bafe nizor hástiri miçá di, ebbe cóñço óiyoró koumor hédmot mazé lami zogói. Tuáñra Allah loiyóre, Allar mohluk, Allar háles, muhles bonda boniyóre, eé? Onora ham gorí zo. Añárar lidar ikán no der, añárar zimmadar ikán no der. E torika loiyóre onora ziín niki elómdar ókkol asó, ham ín no goijjó ar. Tuáñrare héndilla óile biccác no goríbo ar. Tui háliya Ruáingar nam dóri mottor, Ruáingare zodi, Ruáingalla zodi bálai gorór buli hoóile mottor, Ruáingar lidar bonile mottor, tui besa kina ói zabi goi. Aijja 75 bosór foijjonto koum ín héndilla boni boni aiyér de. Uggúa rawata bonile ki ekkán fukata tabbe giri ham kini aner diya. Hone hé decor no. Koumore hodún zulum gore. Hítar tabbe hodún boni zagói. Ín báfa foribó. Koum ibá húciyar ói zagói. Zan loi, mal loi, honíkka basi no faribá. Beggún musolman boni, mumin boni óro zominor malek óibolla kucíc goró, tóile tuáñra añárar bái bái óibo de. Añára tuáñra añárar bái bái no hoi. Gurufor mazé bout adar dahár de manúic asé. Ín bilkúl misá hotá, ín biyari hotá, besa kina goródde tuáñra. Etolla imandarir sáñte hók loibolla, rait loibolla zetará ham gorór, hín añárar báiyain, hín añárar matár tac ókkol, alem ókkol, mastor ókkol. Zodi hínor hélaf goródde óile, tuáñrare añárar báiye no hoi, Ruáingar aleme no hoi, Ruáingar mastor no hoi. Yián kéyal goríba. Zahiri, zahiri hoi didde. Tuáñrar goru baijja fán baijja zaibo de. Goru baijja fán. Ar saide manúic no mare háli. Koumottú mara foribo. Kiyá doiyus bonile manúic duk fa. Gormuc boni zagói. Tó koumoré doiyus banai félaiye. Hétolla koum gormuc boni giyé goi. Hétolla honó hamor mazé no aiyé dibo. Hétolla bazi ókkol, báiyain ókkol, duniya yián añárálla no, háliya mori zai foribo. Toi jonnot añárálla Allaye de asé banaiyé de jonnot. Añára jahannamot no. Añárattú jahannamot za no foribo. Toi añára jahannamot zaibolla kucíc kiyólla gorír? Kiyólla gorír? Nafak hónor duara, ricwot hónor duara, háram hónor duara, din no sinor duara, goru moic boni giyé goi hétolla, goru moic ín beggún jahannamot za foribo. Goru moicoré hone jahannamot no dibo Allaye, háiwanoré. Tuáñra hodún háiwanor, tuáñra obottor ói giyé de manúic hodún naiya, tuáñrattú jahannamot za foribo. Torika ín félai do goi. Zan loi basibálla kucíc goró, koum bonibálla kucíc goró, maincór tarif goríbálla kucíc goró. Guruf ot hotá hoité fúnte fúnte ar fúnte mone no hoó. Insán bono. Háiwani giri zin goijjé, ín félai do, torika félai do. Nizoré nize bodolo, nizor amoloré nize bodolo. Tóile Allaye tuáñrar hókumot óti zedún asé, beggúnoré bodoli dibo de. Hétolla nizor amoloré bodoli félo. Allaye Allar nobir hádis mazé, "Jaddidu imanakum." Tuáñra imanoré tojdid goró. Iman hoó de yián kiyá, yiánoré tojdid goró de hoó de ki mani? Kolma amottú foitté hoó de né? No. Tuáñrar solasol hóraf ói giyé goi. Dinor uore nai, boddini solor, ín bodolon hoó de. Bodoliyóre din Islamor torikar girar bútore goliyóre tuáñra ham goró hoó de. Tuáñra zin gorór hín beggún din Islamor hélaf. Kanun mota, Islamor kanun motabek zedún kotol gora za manúic, kotol goriya foijjonto hórani zaibo goi. Hendil ói giyé goi. Hétolla huciyar ói zo goi. Biyóc no táikko ar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.